Sen jalgıp kettin be? Älde işin pısdı mı? Bir jaqqa barğın kele ma? Bir saattan keyin Almaty Antalya bağıtı boyunca samolyot uçat. Bilet alınızlar. Тебе скучно? Хочется повеселиться? Через час отправляется самолет Алматы-Анталия. Поспешите. Неоза. Энда мани. Ха-ха-ха-ха. Энда Алматы-Анталия. Thank you. Солнце сағаныңыз. Не вы білесіз ба, мен бастығым бар жұмыста. Болат Ержанович деген. Соңынан 3 ай болды. 3 ай болды. Зарплата төлемей жатыр ма. Не істеймін мен, қандас? Құрметті Болат Ержанович. Ятай, ят, ят. Уважаемый Болат Ержанович, стыдно, очень стыдно. Де Болат Ержанович. Рахмет, қалыңыз. Қалаш, қала жалай. Мен үйдің кілтін бере салшы. Мен түнде кетті ме, Айжандар? Кетіп қалды олар. Қашан кетті? Бір сағат болды. Сен бүгін нешеге дейін жұмыста? Жұмыстан неше келген боласың? 8-ге дейін боламын. 8-ге дейін боласың ба? Кілтті кім тасып кетемін жарай ма? Көшеге тасып кетемін. Иә. Жұлдыз үйіне тасып кетемін жарай ма? Да. Қарындас, сіз білесіз ба, не бар ғой? Исландия. Исландия. Исландияның астанасы қандай? Астанасы. Исландия. Рейкьявик. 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 Дұрыс. Сау болыңыз. Келесі.